Joshua dal khat caang riat. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chung aa ṭialmi vialte ningin zulh awkah ralring tein cucu chunzan in na ruah lai. Cu tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na pem lai. Deuteronomy dal 30 le dal khat caang khat. Na hmai ah a kalmi cu Bawipa a si. Na sinah a um lai i aan deuh lai lo i aan hlaw fawn lai lo. Ṭih hlah, na lung zong dong hlah, tiah a ti. Jeremiah dal 30 le dal thum caang thum. Nan kau ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi kha kaan chimh hna lai. Philippi eh, sorry. Kuatkhat Thessalon dal nga caang ruk caang sarih. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Khrih zei thil nan ton poah lunglawm in um u. Khrih chung i nan nunning ah khan hitihin nung hna seh tiah Pathian nih aan duh hna. Hebrew dal li Hebrew dal li caang Hebrew dal li caang 16 Hebrew dal li caang 16 Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawiṭhutdan khi fuk u sih. Khi tikah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Peter kuat khat dal 19. Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak zong hi a si chih. Kolos dal thum caang 20 le caang thum. Zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa caah ka tuah ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Kuat khat Peter dal khat kuat khat Peter dal li caang riat. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungthin tak tein i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Kuat khat Korin dal nga caang ruk caang sarih. Dawtnak cu minung sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Dawtnak cu zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Galati Galati dal ruk caang sarih. Galati dal ruk caang sarih. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Phungthluk bia dal 19 caang sarih. Misifak cung i zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chawn a coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein aan cham lai. Matthai 22 caang 20 le caang 30 le caang 9. Awn changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. Na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai ti hi a si. Phungthluk phungthluk bia dal 11 caang 20 le caang li caang 20 le caang nga. Mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a nuk i herhbaunak lawng kha a miat ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Isaiah 53 caang nga. Sihmanhsehlaw hma inn cu kan sual ruangah a si. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a si. A inmi dantetnak luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Bawipa nih a sunparnak co seh.